Volongkom Aji 11 nong Langpher ahavar inut non ove kimi alunsepo Thare Rosen Ingti alangli Volongkom Aji Sikari Gate Samtaro arong amekar alangli kedamtang ahut seta alangli AKASS All Karbi Anglong Singing Star along seta chepatedun abangphulo. Lasi alangli hem kavedet pen ajok alangli kelunji aphan kasiksak dokok puta nangpachinidun. Nangpachinidun ateng ke non kopatne kethe keding atum jongsi nangkerapdunji aning kehang abang do asonte neli un-an ke lun ahin ove kimi atum aphan pachethangponji puta nangchethandun. Lasi kanghon pen ove kimi alunsepo Rosen Ingti aphan komatne abangphu bangphi jongsi kerapdunji ning hang pulote la aber ketokjir alongle humri dam-iknon. Amen lake Rosen Ingti, arong Volongkom Aji Sikari Gate Samtaro. Akehai lunsepo Rosen Ingti alamthe isi hini alamthe pen le arjupon sinang. Nelitum dak Pai News 24x7 pen nelitum dak non kimi Karbi Anglong artist non kimi alangli pen nelitum kachetongdam, kachihumridam, kethe lahenlo alangli ase jumisen pen Karbi Anglong along penang an alangli ne lununlo. Lapen ason thaksi alangli penang ta chethanglo. Lasi alangli kopi pusi lunledet ma, lapen pusi lun, mate kelun kangtungte ma pu alangli pen le nangpachethan thu nang. Pu nangkarju ta ahoklo. Kelun abang ning hanghe kali, ning hang amat tangkalo. Nangkelundunde det abang ke tangkalo. Kelunji ante dopik lapen nening kehang ante lun henlo, nekailo pu-an do kachematha dam. Bonta lun thekthedetlo, tangka kadure lahai thepik. Lun isi chobonda pen hala YouTube along lapen rat aphan keparjuji labangso alun ke-olai aphan anta 60,000 o lapu-an pinangji hala studio atum aphan. Lasi laso atangka ke-olai aphan ke aphi alamlo, mena pi heri chingthang aphan anta cholong rekthe, 1,000 pu anta cholong rekthe, laso ajoksi neta alun kelun ning hanghe kali, ning hangpik lapen kabonda tangta dopik kepaklangji puke ning hangpiklo. Seta lasi tangka kadure ajoinesi neli lunledet. Ante akehai, mo pen nangli kipubom je ha lun kabonda tang do-o pu. Jongsi inut abang si nangkerap abang do pu nang ha alun ke nang thot paklang thupon thulang ma? Kalang, lake nepar alamlo, nephan ako hala kangton tang lapen ke-un-e apotsi nangpa-undunlo asonlo tema. Lake choro reta un-e alangliphan majo madu le nangrap pusita labang ke choro reta un-e alangliphan, lake arnam si ako nephan thot kedamtang mate kangtontang atovar si ako neliphan ako akimi atovar nangpaklangpon thulo pusi neli mathathupo phi, ako non puthot nephan laso atovar nangpachedam thulong aphansi man ning hang ason nangpaplenglo pusi neli mathalo alangliphan ke. Lasi ne alang ansose kabor-ipon thu aphan ta ako ning ne mena amat cheparongpon thupo labang ke. Ante akehai, nangli jongjong pen lunjir ko-an bak paklangpon tanglo? Ke-ong kali, ke-ong ta kali lapen kelun-oji pu abang, ke-olai-oji pu abang ke kali, ijirvet alun ta la mena jongjong lapu tangka lapu mane along asap, mane along asap lapu kechoram dam, kechohang dam lapu pensi laso atangka papleng-i lasi hala studio along kethon-i dam. Lasi alun ta ijirvet lang neli hala studio along ke-olai dam. Alun amen abang ke lapu henlo. YouTube along ta do, YouTube along ke nephan Jackie Ingti pusi nangpachethang. Bonta nelipei, nelipu nangkachinghon amen vek abang ke nephan Rosen Ingti pu. Lapusi nephan nangkehang hem ke. Bonsita hala YouTube along abang netum halaso ahut kethap Jeki Ingti pu laso alongsi nelitum padoronglo. Sita non abang ke hala Jeki Ingti pu kalilo, nelitum YouTube channel le chingpu thuji ba chongpu thu thekchit pu sita Roshan Ingti pusi neli chibipo. Lasi. Ante akehai nangli hala mo nang rat atum aphan nangparju chomi ma? Parjuji, keparju abang ke. La-an so se si parjulang pulo ning hang ke. Sitame alun neli kabonda lapen hala studio along kepaklang dam la, lake studio pen nelitum paklang alun lake ijirvet. Alun alamthe ke nang cheluri pu. Lasi alun alamthe mate lyrics ketok abang ke Sangpi Mir Tungjangpi alanglisi ketoklo. Lapen studio along release dam abang ke netum Bihai studio alongsi nelitum release damlo labangso alun. Dak nangkacherapdun do akehai Sarsing Ingti lapen Sangpi Manai Milikpi, lapu-an nelitum damsi ladak nangcherap chetudun pen alun paklanglo. Lasi alun alamthe mate alun abang ke lapu henlo. Nang cheluri macha madu kaprek along. Nang cheluri macha madu kaprek along. Nang joine si ne som pinso pirbi. An hello, hello, alun alamthe abang ke. Lasi non kepaklang thuji ta do, sita tangka kave ajoine amatsi neli ta pu do-irap joi asonlo. Ante akehai nangli Karbi alun ke lunlo seme Hindi alun seme nangli kelun aphan ning hang ma? Jongsi ning hang pute nang la Karbi Anglong arat aphan nangparju tha. Ning hang, Hindi alun kelunji ta ning hang, Hindi alun ta ne ning hangpik, kelun ta penang ne bor-idun. Lasi alun abang si charli u-e. Tame ning hang kehangpik. Sita jasemet pet pute charli nangji pute charlipo. Lasi ijirvet do ne ning hangpik alun la, film Aban alun, neli ke Aban si ning hang nai apot. Aban alun, lasi alun alamthe amen la, alun aba ala, a film amen lake Dosti pu.